Okay, welcome everybody. מ'האלט דא ריש יוד א' סעיף ג'. מ'דארף אביסל האלטן קאפ ביי די סימן. We're almost finished. די זאך איז אזוי, די מיר האבן געלערנט לעצטע וואך, די לעצטע שיעור געווען בקיצור נמרץ איז געווען אזוי, אז א מענטש האט צוויי זאכן וואס איז די זעלבע ברכה, האט צוויי בורא פרי העץ, איינס איז שבעת המינים איינס איז נישט שבעת המינים, איז געווען די דין אז די שבעת המינים קומט ערשט, ווייל דו ווילסט פטר'ן די מיט איין ברכה צוויי זאכן, די דין איז דארפסט גיין די חשוב'ערע זאך, וואס אויב איך האב א בורא פרי העץ מיט א בורא פרי האדמה, צוויי אנדערע ברכות, איז האט מען גע'פסק'נט, ס'איז געווען אפאר שיטות, אבער אונזער למעשה האט מען גע'פסק'נט אז ער קען טון וואס איז חביב פאר אים, וואס איז מער באליבט ביי אים, וואס מיינט מער באליבט? מער באליבט אייביג ביי אים, אייביג עסט ער דאס, האט ער דאס ליב מער ווי די צווייטע זאך, אבער אפילו עס איז א בורא פרי האדמה, מאכט ער אויף די בורא פרי האדמה פאר די בורא פרי העץ, אפילו די בורא פרי העץ קען זיין עס איז שבעת המינים. יא, האבן געהאט אויך אויסגערעדט אז ס'איז דא א מעלה פון שלם, אז דאס איז ווען ס'איז ביידע זיי האט די זעלבע ברכה, איז די דין איז ערשט איז שבעת המינים, נאכדעם קומט שלום א גאנצע זאך, און נאכדעם די חביב. מ'האט געהאט אויסגעשמועסט אז קען זיין אויב איינס איז גרעסער ווי די צווייטן איז דא אפשר א מעלה פון דעם אויכעט. און יעצט לאמיר לערנען סעיף ג'. יעצט אונז האבן געהאט געפרעגט א שאלה וואס איז דין מיט ראש השנה, אפשר מיר היינט אנרירן די זאך, אז ס'איז דא א ביאור הלכה וואס קען זיין פארענטפערט די די וואס טוען געוויסע מנהגים, אויף ראש השנה גייט אזוי אז די אז אויב איך עס א מ'עסט די עפל און די האניג ערשט פאר די די תמרים אדער פאר די רימונים וואס דאס איז לכאורה שבעת המינים און אלעס איז די זעלבע ברכה ממילא איז געווען א שאלה פארוואס מ'קען מקדים זיין, מיר זעהן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', first of all א shout out פאר ר' צבי פיין, we miss you here, we hope you're okay. די זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', הביאו לפניו דבר שברכתו בורא פרי העץ, ודבר שברכתו שהכל, א מענטש, מען ברענגט אים א זאך וואס איז העץ מיט א שהכל, בורא פרי העץ קודמת, שהיא חשובה, ס'הייסט די גאנצע זאך וואס מען האט געהאט געזען, איך האב צוויי זאכן וואס איז נישט די זעלבע ברכה, איז קען קען ער טון וואס ער וויל ער קען מאכן חביב דאס איז נאר ווען עס איז א העץ מיט א האדמה ווייל ביידע ברכות איז א ברכה איז א פרטית'דיגע type of ברכה ס'הייסט ס'איז נישט קיין ברכה וואס איז כולל אלע מיני זאכן ס'איז א פרטית'דיגע זאך די זאך די זאך ממילא ווייל ס'הייסט א מער פרטית'דיגע ברכה ממילא קען ער מאכן וועלכע ער וויל מה שאין כן שהכל וואס גייט אויף אסאך זאכן איז הייסט עס נישט אזא חשוב'ע ברכה איז אפילו ס'איז צוויי אנדערע ברכות איז די דין איז אז מ'מאכט אויף דעם דארף מען מאכן העץ פאר די שהכל. יא, ווייל הוא בורא פרי העץ קודמת שהיא חשובה שאינה פוטרת אלא דבר אחד. וכן בורא פרי האדמה ושהכל, א מענטש מאכט א אדמה מיט א שהכל, איז בורא פרי האדמה פאר דעם. ואם יביא לפניו פרי העץ ופרי האדמה, איז איזה מהם שירצה יקדים, וועלכע ער וויל קען ער מקדים זיין. ויש אומרים, שבורא פרי העץ קודם, ס'דא וואס האלטן א בורא פרי העץ פאר א בורא פרי האדמה. וועגן דעם האב איך איבערגע'חזר'ט, ווייל בעצם, אז מען געדענקט פריער, האט מען גע'פסק'נט אז עפעס וואס איז צוויי אנדערע ברכות, קען ער מאכן וועלכע איז חביב אויף אים, וועלכע האט ליב מער. ממילא, איז דאס וועט נישט שטימען מיט די יש אומרים וואס שטייט דא, און דא גייט שטיין מען נעמט אן ווי די יש אומרים. וויאזוי גייט די ביידע זאכן שטימען צוזאמען? די תירוץ איז זייער פשוט, אז דא רעדט מען פון א פאל, ס'הייסט קען זיין די שיטה האלט נישט אזוי, אבער אונז למעשה גייען אזוי אננעמען, אז דווקא ווען ביידע זענען די זעלבע חביב, האט צוויי זאכן וואס האט זייער שטארק ליב, איז even אין חביבות. דעמאלטס זאגט מען אז מאכט א בורא פרי העץ פאר א בורא פרי האדמה. אבער אויב טאקע האט איינס ליב מער, האט ליב די אדמה מער ווי די בורא פרי העץ, און אזוי מען האט דעמאלטס געלערנט אז ס'מיינט ער האט אייביג ליב דאס נישט נאר היינט, דעמאלטס מאכט ער אויף וואס ער האט ליב. זאגט די הייליגע משנה ברורה, בורא פרי העץ, דא געשטאנען אז כ'האב א שהכל מיט א בורא פרי העץ, מאך איך די בורא פרי העץ. זאגט די משנה ברורה, ואפילו מן השני חביב עליו, אפילו די שהכל האט זייער שטארק ליב candies, איז מאכט ער נאך אלץ אויף די בורא פרי העץ. יא, ווען די ווען די שאלה איז אויף שהכל צו א בורא פרי העץ, איז אפילו די שהכל איז חביב, מאכט מען אויף די בורא פרי העץ. שהיא חשובה, די בורא פרי העץ איז א חשוב'ע ברכה, פירוש, די ברכת בורא פרי העץ, מבררת טפי על איזה מברך, דחשובה היא מברכת שהכל, שאינה רק ברכה כוללת לכל המינים, מה שאין כן העץ איז א פרטית'דיגע ברכה, ס'איז חשוב און נישט סתם אויף אלע מיני זאכן. וכן בורא פרי האדמה, חשובה נמי משהכל דמברר דמברר. בהברכה רק מיני פרי אדמה, מה שאין כן שהכל דכוללת הכל, ועל כן כשמביאים לפניו יין שרף. א מענטש, מען ברענגט אים some kind of vodka, וויין, whatever, יא, all this type of יין שרף, whiskeys מיט די אלע זאכן, און מרקחת, מיט א מיט א עסן, וואס איז געמאכט געווארן מיט ברכות פארשטייט זיך, ווען מען רעדט פון ברכות let's say העץ אדער אדמה, maybe ווי מזונות, איז יברך על מרקחת תחילה, מאכט מען א ברכה אויף די מרקחת פאר די יין שרף, אף שיין שרף חביב ביותר. יא, ס'זעט זיך אויס ס'איז דא אזא זאך וואס מענטשן האבן ליב צו טרינקען, און ס'איז חביב די טרינקען מער, אפילו אזוי זאגט ער דארפסטו מאכן אויף די מרקחת ערשט ווייל די יין שרף איז א שהכל, שהכל קומט ערשט. איז דא דא א ביאור הלכה וואס האט א שאלה אז ס'איז דא מענטשן וואס זעען נישט אזוי, ס'איז דא המון זאגט אסאך מענטשן זיי קומען ערשט עסן, ערשט מאכן זיי take a shot, מ'טרינקט אביסל און נאכדעם נעמט מען זיך עסן. לכאורה וואלסטו געדארפט עס מאכן ערשט. יא. זאגט ער אז די צו פארענטפערן די עולם, ס'הייסט נישט maybe לכתחילה, צו פארענטפערן די עולם זאגט ער אזוי, אז קען זיין א מענטש איז not, ער איז נישט גרייט צו עסן, he doesn't have the you call it like whet whet the appetite, יא צו מאכן געשמאק א מענטש זאל וועלן עסן. איז די זאך, איז די מאכט כאפט מען א טרינק כדי צו וועלן עסן. ממילא די מענטשן וואס טוען אזוי איז קען זיין ווייל זיי טאקע זענען נאכנישט גרייט צו עסן. ס'איז אזוי ווי אזא סברות וואס מ'האט געהאט געזען אין אנהייב, אז אויב די עסן, די גאנצע שאלה איז דא איז נאר ווען אלעס ליגט דא. אבער אויב איך האב עפעס אין די refrigerator, אפילו איך פלאן עס צו עסן, עס איז נישט דא, it's not, it's not לפניו, דען איז נישט די שאלה. ממילא דא אויך, איך בין נאכנישט גרייט צו עסן דאס ווייל איך האב עפעס, איך דארף האבן א step פארדעם. ס'איז דא איז די תירוץ וואס מ'האט געהאט געזאגט. ס'איז דא א. וואס מ'האט געפרעגט ביי ראש השנה, איז דא וואס טענה'ן, וואס פאר א היתר האסטו צו מאכן א בורא פרי העץ פאר די רימון אדער די תמרים, תמרים פאר sure זיבן ערשט לכאורה, ערשט אין די פסוק, און מ'דארף מאכן ערשט אויף די תמרים, איז די תירוץ איז ווייל ס'דא וואס האלטן אז ווייל ס'איז אזוי אויסגעשטעלט אז צו על פי סוד צו על פי חשבונות צו דאס האט די מערסטע חשיבות די apple און די honey, צו ווייל די קינדער זינגען דאס און דאס איז די main thing, whatever די געדאנק איז, וויבאלד דאס האט זייער שטארקע חשיבות, איז האט עס א חשיבות פאר די ערשטע, מילא that's the first step, איך קען נישט גיין צו step two פאר די ערשטע step, ווילן זיי צוגלייכן צו די זאך, עס איז נישט אזא פשוטע צוגלייך, ווייל עס איז נישט די זעלבע זאך דא, איך בין נישט גרייט צו עסן בעצם, דא איז סך הכל, דו האסט דאך דיין סודות מיט זאכן, איז דא אסאך רעוואזן מיט אסאך שרייבן אפילו קען זיין על פי די שיינע חשבונות וואלט עס געדארפט זיין ערשט, אבער מען זאל מקפיד זיין טון פארקערט. so ס'איז דא וואס טוען אזוי, ס'איז דא וואס גייען וועגן דעם און זיי מאכן זיכער אז די תמרים מיט די רימונים זענען נישט אויפן טיש, ס'איז אין די kitchen, בשעת מען מאכט. כ'הער נישט? אז וואס? מאך קידוש אויף שהכל נאכדעם. אה, ווייל דארט דארט קען איך איך טאר נישט, איך טאר נישט עסן גארנישט פאר איך מאך קידוש. ממילא מוז איך מאכן קידוש פארדעם. יא, א גוטע שאלה. דא אבער דו קענסט, דו ווילסט נאר נישט. אזוי דו מאכסט די זעלבע, יעצט, הוא הדין גראדע איז דא וואס עסן דארט אנדערע זאכן, ס'דא זאכן וואס זענען דארט סעלעק, what's that called? ס'דא אנדערע זאכן וואס זענען בורא פרי האדמה. יא, black eye peas אדער אלע די אנדערע סימנים, די וואס זענען מקפיד אויף די אלע סימנים, דאס אסאך פון די סימנים זענען אדמה, so די סימנים גראדע אויב ער וויל, איז אויב ס'איז חביב ביי אים, האט מען געהאט געזען אין סעיף א', צוויי אנדערע ברכות, קענסטו מאכן וועלכע דו ווילסט, אויב ער האט זייער שטארק ליב דאס די מיני זאכן. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער, סעיף קטן י ז. איז ביים שיעור צו ער קען מאכן אויב ער האט א אויב ער האט א בורא פרי האדמה מיט א שהכל, האט מען געהאט געזאגט איז דער בורא פרי האדמה ערשט, אבער העץ מיט האדמה מאכט ער וועלכע ער וויל. די so מען האט געזען דא אזוי. You hear ביי די last שיעור? ביי די ביי די הקדמה שיעור? אה. so לאמיר אויסשמועסן שנעל, I'm sorry everybody that's listening for just for one second, מ'האט געזען, מ'האט געלערנט אזוי, מ'האט געלערנט, מ'רעדט פון הקדמה בפירות, וועלכע איז ערשט, די דין איז אז א מענטש האט צוויי אנדערע ברכות, איז קען א מענטש מקדים זיין וועלכע ער האט ליב, מה שליבו חביב, וואס ער האט ליב, דאס קען ער אנהייבן מאכן ערשט. אפילו let's say, אפילו די העץ let's say איז א איז פון די שבעת המינים. יעצט שטייט דא אז א מענטש האט העץ מיט האדמה, שטייט איזה מהם שירצה קען ער מאכן מקדים זיין, איזה מהם שירצה ואין תלוי כלל בחביב, ס'איז נישט תלוי בכלל אין חביב, לדעה ראשונה שבסעיף א', דהא אין ברכותיהם שוות, ס'איז נישט. ליש אומרים שם, לויט די צווייטע יש אומרים מאי הכא ששניהם חביבים עליו בשווה. לויט די צווייטע יש אומרים ווי אזוי נעמט מען אן דארט רעדט מען אז ביידע זענען ביידע די זעלבע חביב, ממילא ווייל ביידע זענען די זעלבע חביב, ממילא קען ער מאכן וועלכע ער וויל. יש אומרים שבורא פרי העץ קודם, ס'דא וואס האלטן אז בורא פרי העץ איז ערשט, והסכימו אחרונים אז א מענטש, יא, אז א מענטש האט א העץ מיט די האדמה דא, איז די אחרונים נעמען אן דנכון לנהוג כיש אומרים הזה, אם שניהם שוות וחביבות. סא שמועסט ארויס, מ'האט געהאט געזאגט קען זיין די שיטה האלט נישט אזוי, אבער די רמ א, ווען אונז נעמען אן אז אויב ביידע זענען חביב פאר אים, ביידע זענען די זעלבע חביב פאר אים, האט ליב סיי די עפל און סיי די איגערקע, די זעלבע, האט עס ביידע זייער שטארק ליב, איז דעמאלטס קומט נישט אריין חביב ערשט, ממילא די די יש העלט די יש אומרים, וועט מאכן בורא פרי העץ. ובכן, אם פרי האדמה חביב עליו יותר, אויב די פרי האדמה איז מער, איז מברך על החביב, כנל בסעיף א', אזוי ווי מ'האט אנגענומען סעיף א', וכן אם פרי האדמה הוא ממין שבעה, כגון קליות של חיטים ותפוח, או אחד משבעת המינים. יש לו לברך תחילה על החיטה, שהיא מן שבעה וקודמת בפסוק. so אויב איינע פון די זאכן וואס שאלת האט דא איז, אלעס איז העץ, ממילא קומט אויס די זעלבע ברכה, און איינס אויף די שבעת המינים, אזוי האט מען געזאגט, איז דעמאלטס איז די דין אז די שבעת המינים וועט קומען ערשט. ס'הייסט ס'קען זיין אפילו א פרי האדמה וואס זאל זיין פון שבעת המינים, אזוי ווי מ'נעמט קליות של חיטים, יא? ס'הייסט מ'נעמט גאנצע חיטים און you toast it, fry it, whatever דו דארפסט טון, איז דו מאכסט עס גוט, איז די דין אז מ'מאכט אויף דעם א האדמה, אבער סוף פסוק איז פון די שבעת המינים. אפילו מ'מאכט אויף דעם מאכט מען נישט אויף דעם מזונות, נאכאלץ האט עס דין ווי שבעת המינים ממילא מאכט מען אויף דעם ערשט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', סימן רי"א סעיף ד', כל הקודם בפסוק, ארץ חיטה ושעורה קודם לברכה, א מענטש, א פאל ווי א מענטש האט אפאר שבעת המינים פאר זיך, איז דער וואס איז ערשט אין די פסוק קומט ערשט, דאס הייסט עס שטייט צוויי מאל ארץ, יא, עס שטייט ארץ חיטה ושעורה, ארץ חיטה ושעורה וגפן תאנה ורימון, נאכדעם שטייט ארץ זית שמן ודבש. יא, so ס'שטייט צוויי מאל ארץ, און ס'שטייט אפאר זאכן ביי די ערשטע נאכדעם ביי די צווייטע צוויי. so וואס די דין גייט זיין איז אז יעדע זאך וואס קומט ערשט נאנטער צו די ווארט ארץ, ווייל די תורה האט עס געשריבן ערשט, פשט די תורה האט געוויזן אויף דעם א חביבות אז ס'איז מער חשוב'ער, איז ווען דו האסט די אלע זאכן פאר זיך און דו פלאנסט עס צו עסן, דארפסטו מאכן די ברכה אויף די ערשטע וואס שטייט אין די פסוק. so שטייט ארץ חיטה ושעורה קודם לברכה, וארץ בתרא הפסיק הענין, וכל הסמוך לו חשוב מה מאוחר ממנו לארץ קמה. הלכך, תמרים קודמין לענבים, שזה שני לארץ בתרא, וזה שלישי לארץ קמה. so שטייט ארץ חיטה ושעורה גפן, right? so שעורים חיטים, שעורים, מיטן, די דריטע איז גפן, גפן איז טרויבן, so א מענטש האט טרויבן, און ער האט צוזאמען מיט דעם תמרים, וועלכע זאל ער מאכן ערשט? יא, what's די דין? so די דין איז אז מ'דארף מאכן אויף די תמרים ערשט, פארוואס? ווייל תמרים איז נענטער צו די ארץ, צווייטע ארץ, so איך רעכן אייביג ווען איך האב א שאלה, שטייט צוויי מאל ארץ, יא? שטייט ארץ, יא, ארץ חיטה ושעורה וגפן תאנה ורימון, און נאכדעם שטייט נאכאמאל, ארץ זית שמן ודבש, שמן, זית שמן איז one thing, right, זית, ודבש איז תמרים. so, וויבאלד ס'איז נענטער צו די צווייטע ארץ, איז די דין אז עס קומט ערשט. ודווקא שאוכל ענבים כמו שהן, דווקא מ'עסט די טרויבן אזוי ווי ס'איז, אבל אם עשה מהם יין, א מענטש מאכט פון די טרויבן וויין, שקובע ברכה לעצמו, דאס איז זייער א חשוב'ע ברכה, איז בורא פרי הגפן, חשוב, חשיבה והיא קודמת לברך עליו. וויבאלד ס'איז מער חשוב ממילא מאכט מען א ברכה אויף דעם. יא, שטימט. ס'הייסט די טרויב ווי לאנג, מיט א תמרים, איז ווי לאנג ס'איז א טרויב מאכט איז די תמרים קומט ערשט, אבער אויב כ'האב געמאכט פון דעם וויין, קומט די תמרים פאר די גפן. אבל מעשה קדירה מחמש מיני דגן, א מענטש מאכט א געקעכטס, let's say א לאקשן קיגל, אדער any type of די thing פון דגן, מחמש מיני דגן, היא חשובה יותר מברכת היין, איז מער חשוב פון יין, ווייל חיטה קומט ערשט אין די פסוק, right? ווייל ביידע זענען צוויי זאכן דא וואס האט א special ברכה. פון די פון די טרויבן האט מען געמאכט יין, און פון די חיטה האט מען געמאכט. א געקעכטס, א מזונות, ממילא ביידע האט חשוב, ממילא גיי איך ווייטער צוריק צו די פסוק, וועל איך קומען ערשט אין די פסוק, כל הנאמר סמוך לארץ קמה קודם, למה שנאמר סמוך לארץ בתרא, אויב ס'איז אין די נענטער צו די ערשטע, קומט עס פאר די צווייטע, לאחר ששבה בלא בסמיכה לארץ. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"ט, כל הקודם, דמקרא זה חושב המינים ששפכה בהם ארץ ישראל, וכל המקדם בפסוק, הוא יותר חשוב מהמאוחר, לפיכך הוא קודם לברכה, וחיטה ושעורה דקרא קודמין לשאר המינים היא דווקא שעשו מהם תבשיל. להרבה פוסקים כמוהם בסעיף ה'. ס'דא וואס האלטן אז ווען ס'שטייט חיטה מיט שעורים איז נאר חשוב'ער נאר ווען איך מאך פון דעם טאקע א געקעכטס, נישט ווען איך מאך עס איי fry let's say אדער איי toast די ווייץ אליין. קודם לברכה, ואף כשהמין השני הוא חביב יותר, אפילו די צווייטע מין האב איך מער ליב. סאיז וואס רעדט וואס גייט ער ארויף נאכאמאל? ער גייט דא ארויף אויף אויף די ערשטע הלכה וואס ס'שטייט דא אז די ערשטע אין פסוק פון די שבעת המינים דאס קומט ערשט אויף דעם שטייט אף שמין השני דעם איז ער האט חיטים מיט שעורים האט צוויי ברויט let's say איז אפילו שעורים האט ער מער ליב אויף דעם ווייל ס'שטייט אבער די ווען אין די שבעת המינים אליין גיי איך אויף וואס שטייט ערשט אין די פסוק, אפילו די צווייטע האב איך מער ליב. כל די אחרונים די חשיבות מין שבעה להקדים ראשון לשני היא רק כשגמר הפרי. נאר ווען ס'איז א געגרייטע פירה. דעמאלטס איז דא די שאלה און אויב ס'איז מער חשוב ווייל ס'קומט ערשט אין די פסוק, קומט עס ערשט, אבל אם לא נגמר כגון זית קודם שגדל על נץ, אז נישט ס'איז נישט געגרייט, ס'איז נישט גרייט אף שהוא ראשון לארץ, בתרא חשוב יותר מאוחר ממנו, מה ששבחו מארץ ישראל הוא רק בגמר הפרי וכל כיוצא כל וכן כל כהאי גוונא. דווקא ווען איז עס חשוב'ער? נאר ווען ס'איז א געענדיגטע פירה, דעמאלטס רעכנט מען עס חשוב, אבער ס'איז נישט געענדיגטע פירה איז נישט אזוי. בארץ בתרא איז געשטאנען אזוי אז אויב ס'איז אין די ארץ בתרא אין די צווייטע ארץ איז עס closer צו די צווייטע און ס'איז די און למשל ביי א תמר איז די second פון די ארץ בתרא און א גפן איז די דריטע פון די פון די first ארץ עט זיין די דין אז די וואס איז נענטער צו די די צווייטע עט זיין ערשט פאר די גפן. דכן הוא סדר המקרא ארץ חיטה שעורה וגפן ותאנה ורימון ארץ זית שמן ודבש ומארץ שבאמצע די ארץ וואס שטייט אינדערמיט, הוה התחלת סדר, וכל הסמוך לו חשוב לו יותר מהמאוחר שבארץ קמה. תמרים קודמין, געשטאנען אז ס'איז דא תמרים מיט מיט א מיט א מיט מיט טרויבן קומט די תמרים ערשט, די דבש שבקרא הוא תמרים ויוצא מהם דבש, תחילה, וואס שטייט תחילה? געשטאנען דא אזוי אז אויב א מענטש האט א מאכט פון די טרויבן מאכט ער וויין, וויין עט שוין זיין מער חשוב'ער און מ'עט מאכן די ברכה אויף די וויין. זאגט ער וויין איז חשוב'ער, היינו אפילו לזיתים שהיא ראשונה שבארץ בתרא, אפילו ס'איז די ערשטע גלייך נאך די צווייטע ארץ, אבער וויבאלד ס'איז זייער חשוב'ע ברכה, special ברכה אויף די וויין, יא ס'איז א ספעציעלע ברכה, נישט נאר א בורא פרי העץ, ממילא וועט מען מאכן אויף דעם ערשט. היא חשיבה, שגם ברכת בורא מיני מזונות היא ברכה מבוררת. מזונות איז אויך א מבוררת כמו ברכת היין. דאס הייסט ער זאגט אזוי, אויב דו מאכסט פון די חיטה מאכסטו א געקעכטס, וועט אויסקומען מאכט דער מזונות דאס הייסט אויך א special ברכה, מער מבוררת, מער special, ממילא וועל איך ווייטער קוקן וואס איז ערשט אין פסוק והרי קודמת ליין שבקרא, ונקט הרמב"ם חמשת מינים דגן, להשמיענו. פארוואס כאפט ער אן חמשת מיני דגן? צו לאזן הערן דאף כסמין שבו לשול ושיפון. מזון הנעשה מהם גם כן קודמין ליין, אז אפילו let's say spelt, וואס בעצם שטייט נישט קלאר אין די פסוק, דהם גם כן בכלל חיטים ושעורים, אפילו ס'שטייט נישט קלאר אין די פסוק, א מענטש האט א spelt חלה, וואס די spelt חלה איז אויכעט א something געמאכט פון spelt, crackers, א מזונות, אדער אדער any בישול זאך, type of זאך וואס איז געמאכט געווארן פון דעם, איז קומט עס פאר די אנדערע זאכן ווייל ס'ווערט אריינגערעכנט אין דעם. לאחר ששווה, וויבאלד ביידע זענען שווה, מאכט מען אויף דעם דער וואס איז ערשט די ארץ. מלשון זה משמע דחיטין ושעורים דקודמין היא רק מהשווה לו בסמיכה לארץ, כמו בחיטין לזיתים ושעורים לדבש. אבל שעורים, שהיא תמרים. אבל שעורים דהיינו מזון הנעשה מהם, כמו שפאר בסעיף ה, לזיתים לא. יא, וואס זאגט ער דא? דער וואס שטייט דא אז חיטים מיט שעורים דקודמין הם רק מהשווה להם בסמיכה לארץ. חיטים מיט שעורים קומט חיטים ערשט. יא? אבער אבל הלבוש כזה לברכת בורא מיני מזונות היא קודמת לכל, אפילו פאר זיתים. וכן הסכים הרבה אחרונים אזוי נעמט אן די משנה ברורה אז אפילו פאר די צווייטע ארץ וועט עס אויך קומען ערשט. יעצט וואס איז די דין מיט א מענטש האט אזוי א מענטש האט א מענטש האט א א מענטש האט let's say א פת הבאה בכיסנין right א מזונות right א מענטש האט א מזונות till הער היינט א מענטש האט א מזונות און ער האט אין דעם like א לאקשן type of thing און ער האט אין דעם let's say some type of crackers or any type of let's say פיצא. וואס let's say לאמיר זאגן מ'נעמט אן א פיצא איז א בורא מיני מזונות right? אבער א פיצא אויב דו עסט כמה שטיקלעך let's say, אזוי פירט זיך א גרויס חלק פון די וועלט, דו עסט let's say צוויי נארמאלע גרויסע slices, וועט מען זיך יא וואשן. יא אבער עסט שוין גענוג, אדער גייסטו אריין א ספק זיכער אין דעם right? So אסאך מענטשן let's say אפילו מען נעמט צוויי זענען זיי מחמיר מען דארף נעמען א שטיקל ברויט זיכער צו מאכן אפילו אזוי איז ווייטער די ספיקות. So let's say א מענטש מאכט אויף צוויי לאמיר פשוט אלס די אלס די געדאנק שבו וויבאלד מען קען צוקומען צו דעם צו א ברכת המוציא איז זיין איז דא די קצות השולחן קצות השולחן האלט איז מדייק אזוי פון שולחן ערוך הרב אז אויב א מענטש האט דאס מיט לאקשן קוגל אפילו א לאקשן קוגל נישט קיין חילוק ווי סאך לאקשן קוגל דו גייסט עסן נעווער וועסטו מאכן אויף דעם א מוציא ווייל אזוי ווייל ס'איז א געקאכטע זאך, אפילו ס'איז א מזונות, never can get to המוציא. מה שאין כן, א זאך וואס איז אזוי ווי א ברויט, יא, נאר ס'איז האט תירוצים פארוואס מ'מאכט פון דעם א מזונות, ס'האט די תירוצים פון פת הבאה בכיסנין, אז ווען זיי עסן גאר אסאך פון דעם, עט מען יא זיין מחיוב, ממילא איז דא וואס האלטן אז אויב דו האסט א פיצא מיט א לאקשן קוגל, עסטו דארפן מאכן ערשט אויף די פיצא, אזוי האלט די קצות השולחן, ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם, אבער אז עס טוט נישט וויי פאר א מענטש אזוי צו טון, עס איז נישט שווער, אז א מענטש האט any זאך, even crackers, danishes, all these type of מינע זאכן וואס א מענטש עסט אסאך פון דעם, מאך א מוציא, זיין, זאל ער אפשר מאכן בעסער א ברכה אויף דעם מער, if he has דייסע, פארינא, all these זאכן וואס אפילו עס איז מזונות, whatever any פון די זאכן וואס איז מזונות, oats, אלע די מיני זאכן וואס קומט אויס אז ס'איז מזונות, אבער ס'איז נישט, מ'קען נישט קובע זיין סעודה דען קען נישט ווערן קיין המוציא. אפילו? יא, because ס'דארף זיין א ברויט, ס'דארף זיין א וועג פון. יא, אז ר' צבי האט געפרעגט סוף לעצטע שיעור וואס וועט זיין, two times ago, וואס וועט זיין ווען איינער וואס עסט אסאך, ס'איז אביסל א זייטיגע זאך, אבער וואס עסט אויב איינער עסט א, איינער עסט א שיעור, אזוי ברכת א ברכה אחרונה, עסט גענוג, און נאכדעם ברעכט ער עס אויס. ס'דא מענטשן וואס האבן problems let's say אין די מאגן, ulcers, ער האט געזאגט זיין טאטע האט געהאט אזא אזעלכע problems, אדער ס'דא פורים, קומט פורים צו גיין באלד, און ס'דא חברה ער עסט זיך אן און ער טרינקט אויכעט, און פינף מינוט שפעטער קומט אלעס ארויס. ער האט נאכנישט געמאכט, נאכנישט געבענטשט, נאכנישט געמאכט א ברכה, וואס איז די דין? איז דא פריער דא ברענגען זיי דא אראפ אז די קיצור שלחן ערוך זאגט אז מ'מאכט נישט פון דעם א ברכה אחרונה. פארוואס? האסט נישט, ווייל דו ביסט נישט געווארן זאט, און אזוי זאגט די כף החיים, און אסאך אנדערע, ווייל די ווארט איז דו דארפסט ווערן זאט, אויב דו ווערסט נישט זאט ווייל ס'קומט גלייך ארויס, יא, ביסט גערעכט, אבער איך האב נישט גוט מסביר געווען. די ווארט איז אזוי ווי ס'איז נתעכל געווארן. that means, וואס וועט זיין אז א מענטש וועט ווארטן פיר שעה נאך ער עסט און ער וויל יעצט בענטשן, וואס וועט ער זאגן? It's out of your system, right? אדער די וועלט זאגט seventy two, מ'האט געהאט געזאגט דעמאלטס, ווען מ'האט עס געלערנט, בעצם ס'איז נישט seventy two minutes, seventy two minutes איז ווען דו האסט א ספק. א מענטש ווייסט ער איז זאט, איז let's say קען זיין אסאך מאל דריי שעה, א מענטש האט א גרויסע סעודה שבת נאכמיטאג let's say, קען אסאך מאל זיין דריי שעה די מענטש איז זאט, האט זיך גוט אנגעגעסן. ווען איך ווייס נישט אויב איך בין נאך זאט, דעמאלטס איז די דין seventy two minutes. אבער אויב איך ווייס איך בין נאך זאט פון יענע סעודה, קענסטו נאך בענטשן ביז אפאר שעה. So, א פאל ווי א מענטש איז שוין דורך גענוג שעה ס'איז שוין, that's it, ס'איז שוין פארדייט. וואס צו זאגן? ביסט גערעכט ביסט געווארן זאט אבער יעצט האסטו שוין נישט קיין הנאה because not in your system anymore right? So כ'האב פריער נישט גוט מסביר I'm sorry. ווייל ס'איז אזוי ווי פארדייט געווארן איינמאל דו ברעכסט עס אויס פשט דו האסט שוין נישט פון יענע עסן דו ביסט הונגעריג די guy can be hungry again אז עס האט אלעס אויסגעבראכן קען זיין אז ער זיין נאך הונגעריג מילא האסטו נישט יעצט כאילו דאנקסט נישט אויף גארנישט וואס דאנקסטו? דאנקסט ביסט אמאל געווען זאט? It's over it's not in your system anymore it's too late already ממילא אזא פאל וועט מען נישט מאכן ער וועט נישט קענען בענטשן. ס'איז אויך א שאלה, יא, ס'איז דא עפעס א שאלה גראדע צו א מענטש מעג עס טון, ס'איז דא א שאלה צו א מענטש מעג אריינשטעקן זיין הענט אין זיין מויל צו ברעכן, ס'איז דא מענטשן וואס ווילן עס טון פשוט פאר עסן, ער וויל הנאה האבן פון עסן. ס'ווערט געברענגט אז עס איז דא א איסור פון פון עובר בתשחית. כ'רעד נישט נישט כ'רעד די אחרונים רעדן פון דעם הלכה למעשה, אז א מענטש נישט אזוי פשוט א מענטש זאל עס טון. If a person doesn't feel good, און ער דעמאלטס איז א אנדערע זאך. דעמאלטס טוט. אויב ער עסט ווייסט ער ער ווייסט ער גייט ברעכן. נישט זאל בתשחית, יא? אהער, but דער פאל וואס דו, איך קען זיין וואס דו מיינסט צו פרעגן אויף יענע, דער וואס האט געהאט די stomach problems איז, איך ווייס נישט ווי ס'ארבעט, יא, ער מוז עסן, that means, אפשר ווען ער עסט איז 90 פראצענט קומט ארויס, אבער ס'דא א 10 פראצענט וואס געט אביסל פארדייט, and also goes down his system, ער האט עפעס הנאה פון דעם, וועגן דעם טוט ער עס, נישט נאר זיין צונג, קען זיין אביסל גייט אריין אין זיין גוף. Okay, זאל אייבערשטער העלפן מ'זאל אלע זיין געזונט און שטארק, און מ'זאל קענען מאכן געשמאקע ברכות.